Dzień dobry wszystkim na kolejnym Platonowym czwartku i dzisiaj opowiemy o aplikacji Platan Contacts, która również jest uruchomiona na serwerze aplikacji Platan. Oprogramowanie Platan Contacts to jest tak naprawdę nic innego jak książka telefoniczna, taka powiedzmy duża, globalna książka telefoniczna z możliwością wprowadzenia wielu informacji o kliencie, wykorzystująca do komunikacji z urządzeniami zewnętrznymi protokół LDAP. To oznacza, że oprogramowanie Platan Contacts współpracuje z IP PBX serwerem Proxima, PBX serwerem Libra oczywiście, oprogramowaniami, które również znajdują się na serwerze aplikacji Platan, czyli Platan Call Monitor oraz Agent 003, jak również książka może być wykorzystywana do bezpośredniej komunikacji z telefonami IP Platan serii IPT200, jak również z centralami i telefonami IP innych producentów. Generalnie również nasze rozwiązania telekomunikacyjne Proxima, Libra, oprogramowania Platan Call Monitor czy Agent 003 mogą pracować z zewnętrznymi innymi książkami telefonicznymi, które komunikują się poprzez protokół LDAP, czyli mamy możliwość również integracji systemów telekomunikacyjnych z już istniejącymi książkami telefonicznymi instalowanymi na serwerach klientów, z książkami telefonicznymi czy serwerami LDAP. Zanim przejdziemy do pokazania ustawień w poszczególnych urządzeniach, jak wyglądają te parametry potrzebne do ustawienia w centralach w oprogramowaniu Platan Call Monitor czy Agent 003, to zapoznajmy się z widokiem książki telefonicznej Platan Contacts. Jak wspomniałem, jest ona instalowana tylko i wyłącznie na serwerze aplikacji Platan, czyli oprogramowanie Platan Contacts nie jest dostępne do zainstalowania w systemie Windows. Ono jest dostępne tylko i wyłącznie na serwerze aplikacji Platan. Po wprowadzeniu adresu IP serwera aplikacji klikamy w kafelek Platan Contacts, następnie pierwsze logowanie do systemu, standardowe hasła admin. Ponownie powtórzę, domyślne hasła należy jak najszybciej zmienić. Po wprowadzeniu tych informacji otrzymujemy informację o tym, że system prosi nas o zmianę hasła na inne niż domyślne oraz pojawia się informacja, że w systemie Platan Contacts ustawione jest domyślne hasło do połączenia z książką Platan Contacts dla użytkownika Platan. Po zmianie hasła użytkownika Platan w aplikacji Platan Contacts należy wprowadzić nowe hasło we wszystkich programach, które korzystają z Platan Contacts, czyli Platan Call Monitor, Agent 003 i Libra Web. Dlaczego ten komunikat został wyświetlony? A mianowicie w podstawowej konfiguracji aplikacji Platan Contacts zdefiniowanych jest dwóch użytkowników. Użytkownik administrator i domyślny użytkownik Platan z przypisanym silnym hasłem. Chodzi tutaj o to, żeby też w jak najprostszy sposób pozwolić Państwu na konfigurację wymiany danych pomiędzy oprogramowaniem Platan Contacts a naszymi systemami Platan, systemami Proxima i Libra, jak również z naszym oprogramowaniem Agent 003 i Call Monitor. A mianowicie, mając zdefiniowanego domyślnego użytkownika w tych aplikacjach i w serwerach telekomunikacyjnych Platan, już również można skorzystać z tego domyślnego ustawienia, czyli jedyne co pozostanie tak naprawdę do skonfigurowania w systemie, to wprowadzenie
tylko i wyłącznie adresu IP serwera aplikacji Platan. Następnie to, co możemy zrobić w oprogramowaniu Platan Contacts, możemy zaimportować z zewnętrznej bazy kontakty do książki telefonicznej Platan Contacts, jak również możemy wyeksportować te kontakty. W zakładce Ustawienia wybieramy język, który będzie funkcjonował w oprogramowaniu Platan Contacts. Dostępne wersje językowe oprócz polskiej również angielska i rosyjska. W zakładce Informacja o wersji oprogramowania Platan Contacts. No i zakładka użytkownika, w której można wyedytować konto, czyli m.in. można zmienić hasło, jak również się wylogować. Ale tym najważniejszym, najistotniejszym elementem jest pozycja kontakty, w której będziemy przypisywali kontakty, w której będziemy wprowadzali dane naszych kontrahentów czy klientów. Zanim wprowadzę tutaj pierwszy kontakt, to od razu też chciałbym pokazać elementy te konfiguracyjne związane z połączeniem z aplikacjami Platana. Dodam tutaj nowego użytkownika, nazwę go user1. Hasło musi być 8-znakowe, zawierać musi litery, cyfry oraz znaki specjalne, czyli wpiszę może tak, user 1, 2, 3, 4 i rolą tego użytkownika, którego wprowadzę, będzie użytkownik. Oprócz użytkownika, roli użytkownika mogę wprowadzić jako nadzorcę i administratora. Użytkownik ma możliwość tylko i wyłącznie podglądu książki telefonicznej, korzystania z tej książki telefonicznej, nie może dodawać nowych kontaktów. Nadzorca dostaje uprawnienie do dodawania kontaktów w książce telefonicznej Platan Contacts. Administrator ma dodatkowe uprawnienie, może dodawać nowych użytkowników. Kiedy stosujemy użytkownika? Użytkownika stosujemy najczęściej w momencie, kiedy będziemy dane konto dedykowali na przykład do telefonów IP. Tam wystarczy, że stworzymy użytkownika związanego z telefonami, do komunikacji między telefonem IP a Platan Contacts. Przez telefon nie ma możliwości dodawania nowych kontaktów do książki LDAP. Nadzorca to osoba, która pracuje na komputerze, która korzysta na przykład z Agenta 003, z oprogramowania Platan Contacts i dodaje klientów do wspólnej bazy. No, administrator, wiadomo, osoba z dodatkowymi uprawnieniami nadzorująca użytkowników pracujących w systemie. Ja dodam użytkownika, ponieważ tego użytkownika wykorzystam do połączenia z telefonem IP Platan IPT202G. Utworzyłem użytkownika. Jak widać, w tej chwili w systemie mam domyślnego użytkownika, który ułatwi mi połączenie z oprogramowaniem Platan Call Monitor, Agent 003 oraz z centralami Platan i użytkownika, gdzie znam nazwę użytkownika oraz hasło, który wykorzystam do połączenia z telefonem IP. Kolejnym etapem, zanim jeszcze przypiszę kontakty, przechodzę do konfiguracji ustawienia połączenia między książką Platan Contacts a serwerem Proxima. W pierwszej kolejności wymagane jest posiadanie licencji na dostęp
do książek bądź książki telefonicznej LDAP. W momencie, kiedy kupowana jest centrala oraz serwer aplikacji Platan, taki dostęp, czyli kod licencyjny dla oprogramowania Platan Contacts, koszt licencji to jest 1 zł netto. W przypadku, kiedy będzie połączenie centrali z zewnętrznymi książkami pracującymi po protokole LDAP, cena licencji jest wyższa, podana w naszym cenniku. W momencie, kiedy posiadamy licencję na książki telefoniczne LDAP, możemy przejść do zakładki książki telefoniczne i aktualnie w najnowszym oprogramowaniu 2.22.5 dostępne są książki lokalne, globalna, zdalne książki telefoniczne, które są przesyłane poprzez provisioning do telefonów IP. No i to, co nas w tej chwili najbardziej interesuje, możliwość skonfigurowania połączenia z książką telefoniczną Platan Contacts. Wybieram opcję Platan Contacts i mamy możliwość zdefiniowania wielu serwerów czy książek LDAP, z których centrala może korzystać. My korzystamy z oprogramowania Platan Contacts na serwerze aplikacji. Wobec tego włączamy korzystanie z LDAP. Dobrze jest zastosować swój własny opis, na przykład Platan Contacts. Ustawiamy rodzaj serwera LDAP, czy jest to oprogramowanie Platan Contacts na serwerze aplikacji Platan, czy zewnętrzna książka LDAP i podajemy adres serwera LDAP. W moim przypadku adres serwera LDAP to jest adres 10.20.30.101 i ten adres wprowadzam w konfiguracji. W związku z tym, że jest to książka Platan Contacts, to włączam ustawienia połączenia z Platan Contacts. Mogę tutaj dodatkowo, żeby nie stosować #1, Platan Contacts, na przykład firma ABC. Po włączeniu połączenia z oprogramowaniem Platan Contacts automatycznie zostały przypisane ustawienia domyślne do zestawienia połączenia pomiędzy oprogramowaniem Platan Contacts, czyli nazwa użytkownika LDAP, hasło, atrybuty opisu, czyli jak będzie prezentowany opis książki telefonicznej, czyli będzie najpierw nazwa kontaktu i będzie wyświetlany nazwa organizacji. CN to jest nazwa kontaktu, O organizacja. Atrybuty numeru, czyli co będzie porównywane przy połączeniu przychodzącym, będzie porównywany numer telefoniczny, aby przypisać odpowiedni opis klipa. Jeżeli mamy ustawienia domyślne, to jest wszystko, co potrzebujemy, aby wprowadzić do komunikacji z centralą, co potrzebujemy wprowadzić, aby mieć komunikację pomiędzy serwerem telekomunikacyjnym Platan a oprogramowaniem Platan Contacts. Abyśmy mieli wyświetlane na wszystkich telefonach podłączonych do centrali opisy, które będą pobierane z oprogramowania Platan Contacts w ruchu przychodzącym, wówczas dodatkowo abonenci wewnętrzni, których mamy zdefiniowanych, w klasie ruchu muszą mieć włączoną opcję przesyłania do nich klipa numer wraz z opisem.
Dlatego musimy wejść w ustawienia klasy ruchu i wyedytować klasę ruchu, którą mają przypisani użytkownicy, włączyć im opcję przesyłania opisu w klipie, domyślnie ten parametr jest wyłączony. Następnie należy wskazać, skąd w pierwszej kolejności będą pobierane opisy dla połączeń wewnętrznych i dla połączeń miejskich. Jeżeli decydujemy się na oprogramowanie Platan Contacts, sugeruję, aby wszystkie opisy były brane już właśnie z książki Platan Contacts, czyli w pierwszej kolejności system ma sprawdzić, czy dany numer został wprowadzony i został zidentyfikowany w oprogramowaniu Platan Contacts dla połączeń wewnętrznych i dla połączeń miejskich, czyli z tego miejsca w pierwszej kolejności system będzie pobierał opisy połączeń. Akceptuję zmiany i wysyłam je do systemu. Po włączeniu opcji Platan Contacts system wymaga restartu. Serwer Proxima aktualnie jest restartowany. My w międzyczasie przejdziemy do pozostałych aplikacji zainstalowanych na serwerze aplikacji Platan, czyli do agenta 003 połączymy się z administratorem i w administratorze również dla agenta 003 włączymy możliwość przypisywania opisów z Platan Contacts, czyli włączamy korzystanie z oprogramowania Platan Contacts. Jest informacja, że korzystamy z domyślnego hasła związanego z Platan Contacts i automatycznie wypełniają się dane nazwa użytkownika i hasło oraz te same parametry związane z atrybutem opisu i atrybutem numeru do łączności z oprogramowaniem Platan Contacts. Zapisujemy to ustawienie. Po wprowadzeniu danych możemy sprawdzić, czy mamy połączenie z oprogramowaniem Platan Contacts poprzez wybranie opcji test. Pojawiło się, nie zdążyłem, jeszcze raz to zrobię, pojawiła się informacja o tym, że połączenie jest poprawne. Mam nadzieję, że to zostało przez Państwa zaobserwowane. Po próbie zbliżenia niestety okno mi znika. Wyloguję się z administratora, połączę się ponownie z nadzorcą, tak aby też móc za chwileczkę pokazać, może tak. I w momencie aktualnie, kiedy mamy połączenia, robiliśmy połączenia jakoś w kwietniu, kiedy omawialiśmy agenta, tak? Mieliśmy połączenia i opis był brany z opisu centrali, czyli tutaj mamy te opisy VoIP 1, VoIP 2 i VoIP 3. Za chwileczkę dodamy kontakty i powinniśmy zaobserwować również tutaj zmianę. Kolejne oprogramowanie, które jest w oprogramowaniu w serwerze aplikacji Platan, to jest oprogramowanie Platan Call Monitor. Przełączam się na konto administratora. Wybieram opcję Platan Contacts LDAP. Wprowadzam informację, że załączam oprogramowanie Platan Contacts. Łączę się z Platan Contacts. Ponownie wprowadzone są dane domyślne do połączenia z tym kontem użytkownika Platan. Uwaga, w przypadku kiedy korzystamy z zewnętrznego LDAP i w centrali, i w agencie 003, jak również w oprogramowaniu Platan Contacts, wówczas trzeba samodzielnie wszystkie te dane wypełnić w zależności od tego, jak serwer
LDAP został skonfigurowany. Podajemy przy każdym polu krótką pomoc, jak należy wprowadzać poszczególne parametry konieczne do połączenia. Dużo prościej i wygodniej jest właśnie skorzystać z tego dedykowanego komputerka, serwer aplikacji Platan, na którym te wszystkie oprogramowania są ze sobą już połączone. Zapisuję ustawienia i po zapisaniu w statusie otrzymuję informację na pozycji 5, że połączenie z książką telefoniczną LDAP udało się z powodzeniem. Wrócę do agenta ponownie, do jakiejś historii połączeń. Znowuż cofnę się o miesiąc, tak, gdzie mieliśmy połączenia. Tutaj opisy nie były przypisane w przypadku połączeń z miasta. W takim układzie wprowadźmy nasze kontakty do książki telefonicznej. Po wybraniu opcji Nowy kontakt wyświetli się okno, w którym wprowadzamy dane klienta. Imię Jan Kowalski, firma, a może tak, spółdzielnia ABC. Możemy przypisać stanowisko, dział, numer telefonu. I teraz uwaga, jeżeli chcemy, aby oprogramowanie funkcjonowało z centralą, wówczas istotne jest to, aby wprowadzać dane z prefiksem wyjścia na miasto, czyli z prefiksem 0. W związku z tym tutaj musimy w tym momencie zadbać o to, aby to był jednolity sposób wybierania tej numeracji. Najlepszym chyba też rozwiązaniem dla połączenia z zewnętrznymi książkami LDAP, w połączeniu z telefonami Platana, jest wybieranie opcji wychodzenie na miasto bez prefiksu, co w tym momencie spowoduje, że sprawdzany jest tylko i wyłącznie sam numer telefoniczny. Czyli wprowadzamy tutaj numer bez zera 12 4 4 3 3 3 3 przepraszam 3 3 3 3 3 3. No, możemy nadać etykietę, możemy wprowadzić adres e-mail, możemy wprowadzić adres, datę urodzin, jakieś pola niestandardowe do kontaktu. Ja tych kontaktów wprowadzę kilka. Jak widać, wpisuję tutaj z odstępami, bez odstępów. Troszeczkę to robię z premedytacją. I teraz chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Może tego ostatniego Wiktora troszeczkę zmodyfikuję. Tutaj nie zrobię mu imię i nazwisko, a wprowadzę tylko organizację. Hotel AAA. Chodzi o to, żeby pokazać, jak tworzone są nazwy. Nazwa użytkownika tworzona jest z połączenia imienia i nazwiska, czyli w przypadku, kiedy wprowadziłem ten ostatni kontakt, w którym wprowadziłem tylko i wyłącznie nazwę firmy, to w kolumnie nazwa pojawiło się puste pole. Natomiast w pozostałych kontaktach, które dodałem, były imiona i nazwiska poszczególnych użytkowników. Wobec tego tutaj w kolumnie nazwa pojawiają się te imiona i nazwiska. Możemy kontakty wyszukiwać po nazwie, po numerze, po firmie, czyli nie tylko po tych elementach, które są wyświetlone w tym oknie. I w atrybutach, o których mówiłem, jeżeli chodzi o połączenie,
Połączę się z centralą. W atrybutach połączenia w książce telefonicznej, w atrybutach opisu, który będzie wyświetlany, to jest nazwa, czyli imię i nazwisko oraz organizacja, czyli w przypadku, kiedy ta kolumna nazwa jest pusta, to w opisie klipa pojawi się tylko informacja o organizacji, czyli nazwie firmy. Także tutaj należy wpisać imię i nazwisko i organizację, bądź imię, nazwisko, bądź tylko i wyłącznie organizację. Mając te parametry ustawione i zapisane, jeżeli przejdę w tej chwili do Platan Call Monitora, to Call Monitor potrzebuje około 15 sekund na to, aby zaktualizować te opisy. Podobnie jest w przypadku Agenta 003. Jak widać, w tym momencie pojawiły się przy numerach telefonicznych już odpowiednio opisy wywołujące te, które wprowadziliśmy. Te numery, których z jakichś powodów nie trafiłem, być może je źle zdefiniowałem, posiadają opis z konfiguracji. Platan Call Monitor. Tak, wymagało to tutaj odświeżenia, bo to jest, te dzisiejsze są z automatu odświeżane, historyczne, musimy je zaktualizować. Jak widać, również opisy zostały już z automatu przypisane. Jak to będzie wyglądało w przypadku kiedy abonenta wewnętrznego? Dodam abonenta wewnętrznego, którego opiszę jako pracownik recepcja, firma, organizacja LTD i numer wewnętrzny, jaki przypiszę, będzie to numer 108, jako inny na przykład utwórz. Tak, czyli utworzyłem kontakt wewnętrzny. W związku z tym, że w centrali mam skonfigurowane klasy ruchu w ten sposób, że opisy dla linii miejskich i dla linii wewnętrznych są brane z oprogramowania Platan Contacts, wobec tego, jeżeli w tej chwili uruchomię oprogramowanie Platan Video Softphone i zadzwonię teraz z numeru 108 na abonenta 110, to w tym momencie mamy informację, że jest to połączenie przychodzące z numeru 108 i pojawia się opis dokładnie wzięty, ten, który jest w oprogramowaniu Platan Contacts, bo w przeciwnym wypadku abonent 108 zaprezentowałby się opisem z konfiguracji, czyli pojawiłby się opis, że dzwoni numer 108. W telefonach IP Platan musimy również odpowiednio skonfigurować połączenie z oprogramowaniem Platan Contacts. Tutaj na slajdzie w tej chwili prezentuję te dane, które wprowadzone są do połączenia z centrali w oprogramowaniu Platan Call Monitor Agent 003, czyli własny opis książki, nazwa użytkownika Platan, czyli ten użytkownik domyślny, który jest wprowadzony, hasło domyślne, atrybuty opisu, czyli w opisie ma pojawić się nazwa oraz organizacja, o czym mówiłem, i atrybut numeru to jest numer telefonu. W przypadku telefonów IP Platana, Jelinka czy innych, ustawień związanych z konfiguracją z zewnętrzną książką LDAP jest troszkę więcej. I tutaj na tym slajdzie prezentuję te parametry, które należy wprowadzić, czyli w momencie, kiedy chcemy wyszukiwać klienta z książki Platan Contacts, gdzie w
wprowadzone literki, cyfry będą sprawdzane, będzie telefon przeszukiwał bazę, jeżeli chodzi o kontakty w książce Platan Contacts. Filtrowanie po numerze, adres serwera, port, na którym się łączymy z oprogramowaniem Platan Contacts. Baza, czyli informacja, z jakiej książki telefonicznej będziemy korzystali, z książki Platan. Nazwa użytkownika, baza Platan, język polski. Hasło użytkownika, maksymalna liczba wyników, czyli ile wyników będzie wyświetlanych na telefonie, na ekranie telefonu. Atrybut nazwy to już znamy, atrybut numeru. Nazwa wyświetlana, czyli będzie to na początek nazwa i organizacja. Protokół komunikacyjny, wersja 3. No i włączenie opcji sortowania, przeszukiwania kontaktów dla połączeń przychodzących i wychodzących. Umieszczam ten slajd, pokazuję go teraz, żeby on również był widoczny na filmie, który zostanie umieszczony na naszym kanale YouTube'owym, tak żebyście mogli Państwo w przyszłości również skorzystać z podpowiedzi, jakie parametry należy wprowadzić w telefonach IPT200. No i spróbujmy w takim układzie skonfigurować takie połączenie na telefonie. Łączę się z telefonem Platana IPT200G. Przechodzę do zakładki Kontakty. Wybieram opcję zdalna, wybieram opcję oczywiście LDAP i tu należy wypełnić te wszystkie dane, które są nam niezbędne, czyli status LDAP włączono, czyli włączamy komunikację. Następnie wprowadzamy filtrowanie nazw, adres serwera. I u mnie jest to adres 101, tak, czyli adres serwera aplikacji Platan to jest adres 101, port domyślny, czyli 389, baza. Kopiuję ustawienie, nazwa użytkownika. Wprowadziłem tam nazwę użytkownika user1. Przepraszam, to nie tak prosto. Takie przyzwyczajenie z innych. Musimy, tak, i tutaj w tej nazwie użytkownika, którą wprowadziłem w slajdzie, tutaj musi się znaleźć user1, czyli cn równa się user1, baza Platan. Hasło, które wprowadziłem. Maksymalna liczba wyników domyślnie w telefonach Platana jest ustawiona na 50. Atrybuty nazwy, czyli CN, czyli nazwa i organizacja. Atrybut numeru, telefon number. Nazwa wyświetlana, czyli chcę mieć wyświetlaną informację o nazwie i organizacji. Protokół wersja 3. Sortowanie wyników włączono. Przeszukiwanie dla połączeń przychodzących włączono i dla wychodzących włączono. Potwierdź. Dopiero po wprowadzeniu tych wszystkich danych, dopiero telefon bezpośrednio będzie pobierał informacje o kontakcie z oprogramowania Platan Contacts. I teraz pytanie, czy trzeba koniecznie dla każdego telefonu IP wprowadzać te dane związane z połączeniem z książką LDAP? Jeżeli będziecie Państwo korzystać z serwera telekomunikacyjnego Platan, Proxima bądź Libra, to generalnie nie ma takiej potrzeby, bo konfigurujemy połączenie z książką Platan Contacts tylko i wyłącznie na centrali. I następnie już centrala, zgodnie z ustawieniami
klasy ruchu będzie przesyłała informacje o numerze CLIP i opisie CLIP z książki Platan Contacts. Czyli każdy telefon, niezależnie czy jest to telefon IP, czy telefon systemowy, czy telefon analogowy, który również prezentuje opisy przy klipie, będzie otrzymywał opis z książki Platan Contacts. Kiedy wobec tego ustawienie tego połączenia bezpośredniego dla telefonów IP, gdybyśmy chcieli oprogramowanie Platan Contacts, z oprogramowania Platan Contacts skorzystać bez wykorzystania platanowej centrali, czyli żeby to była książka telefoniczna dla zupełnie innego systemu, kiedy chcemy mieć książkę telefoniczną dostępną dla telefonów IP bezpośrednio. Natomiast czy będą się takie sytuacje zdarzały? Być może, natomiast jeszcze raz przypomnę, Platan Contacts dostępny jest na serwerze aplikacji Platan, na którym znajdują się pozostałe dwie aplikacje, które współpracują tylko i wyłącznie z centralami Platan, czyli Call Monitor i Agent 003. Natomiast kolejne dwie aplikacje, czyli Platan Contacts i Fax Server, mogą pracować również z innymi serwerami telekomunikacyjnymi, niekoniecznie z serwerami Platan. Także w takim wypadku można również skonfigurować to połączenie bezpośrednio pomiędzy telefonem IP a książką telefoniczną Platan Contacts. To tyle, jeżeli chodzi o pokazanie tych książek telefonicznych. Jeżeli macie jakieś Państwo pytania, to proszę o zadawanie na czacie. Ja w tym czasie przejrzę pytania, które ewentualnie pojawiły się w trakcie naszej prezentacji. Pytanie, jeżeli mamy w systemie na przykład 30 telefonów IP 202G lub innych telefonów VoIP-owych, to musimy dla każdego telefonu tworzyć usera. Nie ma takiej potrzeby, bo proszę zwrócić uwagę, że ja aktualnie Call Monitor i Agent 003 mam połączonych na jednym użytkowniku Platan. Utworzyłem użytkownika user 1 do połączenia z telefonem IP i tego użytkownika user 1 mogę wykorzystać do wielu telefonów IP. Ale jeszcze raz, jak wspomniałem, zalecam, aby korzystać z tej książki telefonicznej przy połączeniu z centralą, żeby telefon tak naprawdę, no chyba że chcemy w telefonie wyszukiwać kontaktów, no to w tym momencie faktycznie telefon musi mieć dostęp do książki LDAP. To w tym momencie możemy również zestawić to bezpośrednie połączenie, właśnie żeby użytkownicy telefonów VoIP-owych mogli z tej książki wyszukiwać do połączeń wychodzących kontaktu, ale wystarczy nam w tym momencie tylko i wyłącznie jeden zdefiniowany użytkownik w oprogramowaniu Platan Contacts. Kolejne pytanie, ile książek LDAP możemy uruchomić na serwerze aplikacji? Na serwerze aplikacji jest tylko jedna książka Platan Contacts, natomiast centrala telefoniczna może pracować z 6 zewnętrznymi serwerami LDAP. Kolejne pytanie, czy telefony pobiorą konfigurację przez autoprovisioning, jeżeli chodzi o Platan Contacts? Aktualnie te informacje nie są wysyłane w provisioningu. Liczę, że w niedługim czasie pojawi się nowa wersja oprogramowania, gdzie będzie możliwość zaznaczenia, że również parametry dotyczące LDAP mają zostać pobrane przez telefon. Aktualne wersje provisioningu w naszych systemach tej funkcjonalności nie wspierają. I zapraszam za tydzień na kolejny platanowy czwartek, w trakcie którego omówimy ostatnią z aplikacji, która zainstalowana jest na serwerze aplikacji Platan, czyli Fax Server. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.